Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Туннэ иворъёсын сюжетамы. Удмуртиын азьланьтӥське егит ӧнерчиос чемпионат. Ӵошатсконэ пырисько ваньмыз колледжъёс, техникумъёс но училищеос. Ува каргуртын вуоно механизаторъёс вожвылъяськизы. Туала ожмаськонъёсысь ветеранъёс туннэ Ижкаре люкаськылӥзы, быремъёсты буре вайизы. 28 ар талэсь азьвыл, 15-тӥ тулыспалэ, Совето Союз ожгар кужымъёссэ Афганистанысь поттӥз. Элькунысь йӧскалык лыдӟиськонни «Удмурт шаер» клубаз выль книгаен тодматскон ортчытӥз. Таяз радэ тӧр шорын вал экономика наукаосъя кандидат Анатолий Матвеев. Удмуртия проектъёсын кивалтон амалэ выже. Со уже пыриськыны кулэ вань каръёс но ёросъёс. Александр Соловьёв элькунлы тужгес кулэ луись ӵектосъёсты азинтонъя кенешон ортчытӥз. Валтӥсь проектъёсын тодматӥзы 10 ведомствоослэн кивалтӥсьёссы. Ӵектосъёс пырозы федерал программаосы. Москваен 11 удысъёсъя огкыл тупатоно, шуиз Александр Соловьёв. Соос пӧлын городъёсын ӟечлыко улон кылдытон, сюресъёс но улон интыос лэсьтон, моногородъёсты азинтон, гурт продукциез мукет кунъёсы вузан проектъёс. Палэнэ кельтэмын ӧвӧл покчи ужбергатонлы но тазалыкез утёнлы юрттэт. Дышетонъя министерстволэн вить ӵектосъёсыз. Быдэстоно ужъёсъя тырмымтэос вань, нош соосты тупатъяны дыр трос ӧвӧл ни. 1-тӥ южтолэзёзь Москвае ыстоно. Ӧз пӧрмы ке, шаермылы федерал бюджетысь коньдон уз шеды. Та нуналъёсы элькунамы кужымзэс мертало вуоно специалистъёс: машина тупатӥсьёс, электромонтажникъёс, токарьёс но мукетъёсыз. Удмуртиын егит ӧнерчиос чемпионат радъяське. Ӵошатсконэ пырисько ваньмыз тужгес усто колледжъёс, техникумъёс но училищеос. Ува каргуртэ вуылӥз Роман Вагинов. Вот технические данные есть, устройство, наименование деталей, порядок выполнения работы, момент затяжки. Кык час ӵоже куинетӥ курсысь студент Илья Калинин техникалэсь тӥяськем интызэ шедьтыны кулэ, бӧрысь сое тупатыны. Дыр ӧжыт. Та чемпионатлы рос-прос дасяськи, лыктӥ вормыны, шуэ вуоно механизатор. Вормыны лыктӥ. Мар луоз кадь шуг секытэз, кыӵе заданиос тӥледлы ортчытоно тани? Самый секытэз со механизм газораспределения. Тракторлэсь? Бен. Маиз секытэз отын? Правильно настроить карыны зазорзэ. Тракторез мед шуыса ужалоз ӟеч. Егит ӧнерчиослэн чемпионатсы Удмуртиын нырысьсэ кылем аре ортчиз. Туэ ӧнеръёс но, ӵошатскись егитъёс но кык поллы тросгес. Кужымзэс мертало али ужась но вуоно пӧраськисьёс, сварщикъёс, электромонтажникъёс, техника тупатӥсьёс. Огъя 30 пала ӧнеръёс. Тӥни та чемпионатэз обязательно ортчытоно. Мон пичи дыръям на тодӥсько вал, Удмуртиын конкурсъёс мыно вал. Пияшъёс, егитъёс конкурсэ ветлӥсьёс туж ушъясько вал, мынам мынэме потэ вал, сэре дугдӥзы со конкурсъёс. Али выльысь тани улӥсьто. Во, туж умой та. Ваньмыз дышетско экономистъёслы, юристъёслы, нош асьмелы ведь тоже таӵе профессиос кулэ, озьы ведь. Соин ик соосты золгес вӧлмытон понна, соослэсь кулэлыксэс вӧлмытон понна, вот, ортчо таӵе ӵошатсконъёс. Чемпионат куать площадкаын радъяське. Озьы ӵошатскон ортче Ижкарысь, Сарапулысь, Можгаысь училищеосын. Егитъёс понна та ӵошатскон выль луонлыкъёс усьтэ. Вот мы сейчас прошли по выставке. Вообще, так-то ведь и не знаешь, что делается в недрах учебных заведений. А там такие чудесные моменты, такие чудесные изделия, что, в общем-то, гордость берёт за наше профессиональное образование. Мы как-то всё больше критиковали его раньше, говорили, что туда люди попали, которые неудачники и прочее. А сегодня вот в том числе это мероприятие, оно даёт понять, что рабочая профессия — это всегда хорошо. Чемпионат улсын озьы ик котрес ӝӧк сьӧрын но мукет кенешонъёс ортчо. Школаын дышетскисьёс но адӟыны быгато, кыӵе луонлыкъёс сёто асьме колледжъёс, техникумъёс но училищеос. Тужгес усто егит ӧнерчиослэсь нимъёссэс элькунамы шараялозы 17-тӥ тулыспалэ. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Лымыяса улэмен шаерамы нош ик сюлмаськонъёс кылдӥзы. Куазез эскерисьёс ӵуказелы но лымы верало на. Соин валче кун автоинспекция водительёсты сюресъёс вылын сак луыны куре. Нош спасательёс липетъёс вылысь лымы усён пумысен кышкытлык сярысь тодэ вайто. Ӧнерчиос липетъёсты но соосты сузяса воземез эскерылыны кутскизы. Таӵе эскеронъёслэн мугзы валамон. Тодады вайтом, ар кутсконын Ижкарысь ньыль этажъем юртлэн липетэз куашказ вал. Лымыез вормытэк липетэз возись балка чигиз. Со улсын шуныт сётон сӧзнэт но сӧриськиз. Улӥсьёс кезьыт квартираосы кылизы. Таӵе учыръёс медаз луэ ни шуыса, Ижкарысь вань юртъёслэсь липетъёссэс эскерыны ужпум пуктэмын. Тулыс лемтэйёсын но шыръёсын паласькись висёнъёсын шугъяськытӥсь луыны быгатоз, иворто Роспотребнадзорысь ӧнерчиос. Соин ик висёнъёсты алонлы саклык висъяно. Ӧнерчиос верамъя, шаерамы лемтэйёс пыр паласькись висёнъёс трос. Лаборатория эскеронъёс возьмато: бадӟым процентэз лемтэйёс энцефалитлэсь вируссэ но боррелиозты нулло. Озьы ик шараясько на эрлихиоз но. Соин ик калык висёнъёсты алонлы саклык висъяны, одно ик прививка пуктыны кулэ, шуо ӧнерчиос. Туала ожмаськонъёсысь ветеранъёс туннэ Ижкаре люкаськылӥзы. 15-тӥ тулыспал Россиын интернационалист ожгарчиосыз буре ваён нунал. Совето Союз Афганистанысь ожгар кужымъёссэ поттэм дырысен 28 ар тырме. Ужрад Ижкарысь ӟырдыт интыосын быремъёслы синпелет азьын митинг бордысен кутскиз. Ваньзэ согазе люканы капчи ӧвӧл, ветеранъёслэн асьсэлэн ужъёссы, мугъёссы. Но котькудӥз туннэ буре вае ожмаськонъёсын бырем эшъёссэ. Будӥсь пиналъёсты дышетон-кыдатон мылкыдын улэ. Егитъёс но тани мед лыктозы шуса, тани адӟозы, ми пумиськиськом на, кыӵе пияшъёс вал 80-тӥ аръёсы, 70-тӥ, озьы ведь. Кызьы ми азьвыл учким, ветеран Великой Отечественной войны шуом сямен. Вот. И туж умой тӥни та нунал тазьы лэсьтэмын. Ожгарчиос ӵемысь бертылӥзы званиостэк, данъетъёстэк, бӧрысь гинэ солдатъёсты сӥлы карылӥзы. Афганистанысь ожгарчиосты быдэсак поттэм бере но трос аръёс ӵоже отын ортчылэм операциос сярысь шараяны лэземын ӧй вал. Ветлӥм операцие через Союз, Афганистантӥ мынны, Ташкурганаез освободитьтыны, Афганистан пыр мынны кышкыт вал, потому что перевалъёс, ущельёс, ми нуиськом боеприпасъёс, всё равно ми то БТР-ен, мон водитель БТР-а. И мынӥм через, обратно потӥм через Купянск Союзэ, Таджикистанысь мынӥм Узбекистантӥ, пырим через Амударью. Вот ми сэре отын быдэстылӥм операциын вал, освободитьтӥм городэз. Удмуртиын та дыре пӧртэм пумо туала ожъёсы пыриськем 11 сюрс пала мурт улэ. Соос пӧлысь ог 2,5 сюрсэз Афганистан пыр потӥзы. Борис Петров, Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Йӧскалык лыдӟиськонни «Удмурт шаер» клубаз выль книгаен тодматскон ортчытӥз. Таяз радэ тӧр шорын вал экономика наукаосъя кандидат Анатолий Матвеев. Алигес солэн «Выжы ке юн, ачид но йӧн» бичетэз лыдӟисьёс кие вуиз. Отын автор аслаз выжыез сярысь вера. Пумиськон ӝытэ вуылӥз Елена Плотникова. Анатолий Матвеев шаерамы тодмо адями, инженерысь со кивалтӥсе вуиз. Тодос удыс но солы вормымон луиз. Экономикаен мурт тунсыкъяськемез мылкыд но кужым но сётӥз кӧня ке ужъёс гожтыны. Экономика наукаосъя кандидат Анатолий Матвеев трос ар ӵоже ужаз тӧрлык ёзъёсын. Пенсие потыса, ас выжыосыныз тунсыкъяськыны кутскиз. Озьы лыдӟисьёс доры кыкетӥ книгазэ вуттӥз. Отын Матвеев выжылэн 200 ар ӵоже улэм-вылэмез Удмуртилэн быдэс историеныз герӟаса возьматэмын. Тани мынам пересьатае, кудӥныз мон 7 аресысен 16 аресозь улӥз, 20-тӥ аръёсын, 25-тӥ арын, кандидат депутаты, члены ЦИК вал, Калининэн ӵош ужаз, отын Москваын но ужаз со, калыкъёсын пумиськылӥз ӵем. Со бигер кылэз но тодэ вал, удмурт кылэз но умой тодэ вал, и ӟуч кылэз но умой тодэ вал. Соин ик солы отын умой ужаны шуг ик ӧй вал, калыкен вераськыны, огкыл шедьтэ вал. Анатолий Матвеев выжыосыз сярысь эшшо кык книга дася на. Туннэ нуналлы 130 мурт чыжы-выжыоссэ шедьтӥз ни. Тунсыко гожъямъёссэ «Кенеш» журналын но печатла. Анатолий Ермилович милям журналмы луыса, солэн туж трос адямиос тодматскизы солэн ужъёсыныз, и тросэз ӟеч кыл верало. Алнаш музъем трос удмурт гожъяськисьёсты будэтӥз, соос пӧлын Анатолий Матвеев но. Йӧскалык библиотекаын выль ӵектос дасязы. Тӥяз ар шаерамы лыдӟиськонни кичӧлтэмъя сӥземын алнаш литературалы. Ар ӵоже ортчозы пӧртэм-пӧртэм ужрадъёс Ижкарын но. Озьы ик со ужрадъёс ортчозы Алнашын, отчы пыриськозы Алнашысь но, озьы ик пӧртэм-пӧртэм, шуом, учреждениос та ужрад борды. И милям сыӵе малпанмы, верамын ке, со Удмурт Элькунын алнаш литературалэн нуналъёсыз шуыса, та ужрадъёс борды озьы ик кыстӥськыны быгато мукет ёросъёс но озьы ик. Таиз пумиськон йӧскалык лыдӟиськонние Алнаш мылкыд пыӵатӥз ни. Анатолий Матвеевлэн вордӥськем палъёсыз сярысь кырӟанъёс но чузъяськизы, адӟытонысь книгаос но сое возьматӥзы. Елена Плотникова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пичи Пурга черкогуртын пиналъёслы книгаез гажаны, лыдӟиськыны яратон мылкыд пыӵатыны тыршо нылпи садысен ик. Ёрос библиотекаын нылпи садэ ветлӥсь пиналъёс понна мунё спектакльёс ортчыло. Библиотекае вуыло нылпи садъёсысь бадӟым группаосы ветлӥсь пиналъёс. Нырысь выжыкылэн тодматско, лыдӟо, собере сое ик учкыны быгато. Библиотекаысь ӧнерчиос мунё спектакль возьмато. Кылемаз ми учким сказка «Серый волк и лиса». Тоже отын шудӥзы домашний пудо-животъёс, шуом сям, дикий и этот. Соос ваньзы сое закреплять то. Тани туэ возьмало, али возьмало, кыӵе сказка луоз шуса опять. Али тани «Зимовье зверей», про домашних животных. Соиз вал про диких сказкамы. Вуоно аяз ужрадын нылпиос выль спектакль учкыны быгатозы ини. Анай кыллэн нуналэзлы сӥзьыса библиотекаын ужасьёс удмурт кылын выжыкыл возьматозы. Якшур-Бӧдьяын гурт спортсменъёслэн тол шудонъёссы кутскытозь арня кылиз. Ёросъёсысь командаос кужымзэс но дырзэс жалятэк дасясько. Вормонъёслы осконэн тыршо Сарапулысь куасэн бызьылӥсьёс но. Юрий Гордеевен но Виталий Байковен тодматскиз Светлана Добрякова. Туннэ раз шуныт, ми понком шуныт парафин, 2,8 со шуиське старт. Ну, малпаськом, куас ото умой луоз. Кыӵе куазен, кыӵезэ парафинэз уже кутоно, Виталий Байков ӟеч тодэ. Нош солэн эстафетая эшез Юрий Гордеев умой учке, чакла, но валатэк. Куасэз дасяны со татчозь ӧз дышы. Мынам дышемен уг поты, мынам сое, каждый должен делать своё дело, ӟуч шуо, тани мынам Виталий Анатольевич Байков юрттэ. Мон учкисько, кызьы со, но мынам, может быть, луоз, но со умойгес, солэн умойгес луэ. Со понна тӥ тодӥськоды, кызьы, кыӵе кроссовки бырйыны дыр бызьылыны, а? Кроссовки кыӵе бырйыны тодӥсько, кыӵе шиповкаос кулэ, созэ тодӥсько мон. Виталий куасэз тодэ. Тӥни ми озьы ик ужаськом ӵош, в тандеме шуо. Зэмзэ верано ке, Юрий Гордеев быдэс улонзэ капчи атлетикалы сӥзиз. Россия, Казахстан понна бызьылӥз. Куас вылэ 10 ар талэсь азьло бадӟым спортысь кошкемез бере гинэ султӥз. Али со тренер луыса ужа. Элькунысьтымы гурт спортсменъёслэн тол шудонъёсазы арлы быдэ пыриське. Сарапул ёрослэн командаяз со тужгес но арлыдоез, но вормонъёсызлы егитъёс но вожъяськыны быгатозы. Куасэн мием валлян куинетӥ вал, 2014-тӥ арын кыкетӥ вал, мием куатетӥ вал, смазкаем сюре, так-то вормон тыртӥсько вал, но куатетӥ гинэ кыли. Со личный тӥляд, личный, а эстафетаен самой умой ку мон бызьылӥ, сизьыметӥ инты вал, 2008-тӥ арын. Виталий Байков нош спортэз яратӥсьёс пӧлы пыре. Со Сарапулысь политехнической колледжлэн кивалтӥсезлэн воштӥсез, нош ӧнерезъя химик. Куас вылын школаысен ини, лымы усем бере лыжня вылэ котькуд нунал потэ. Мон сборной Удмуртии но бызьылӥ вал школаысен, али но, марым, бызьылӥсько, марым, район понна. Мон бызьылӥсько ещё за, кызьы шуод, за администрацию Сарапульского района, отын весь нырысетӥ инты басьтылӥсько. Та кык спортсменъёс Сарапул ёрослэн осконзы, соос эстафетая командае пыро. Но туэ Якшур-Бӧдьяын эстафета дыръя ветеранъёслэн этапсы уз лу, но спортсменъёс нимаз ӵошатсконъёсын вормонъёслы дасясько. Светлана Добрякова, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс дасязы туннэ милям корреспондентъёсмы. Учке милемыз котькуд ӝытазе но ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.